Hello, family members, sob ke welcome kuri ase. Etu apna khan ene moi la viewers subscriber kiman jon pra etu kom ase, ene ekbar toh ene love story toh ene ahibi, ahibi ena koi thakise. Etu aji toh mukbang nabonabo, ene 30 minute bi lobo pare, hoile bi khatta hoile bi etu maiki mota jun kina ene family ase etu. Sob pra ene kiman support kuri ase etu. Moi saise hoile bi etu apna khan comments te ene reply kuri dia ke ene moi aro moi tu likhi bole najana pra reply nukura ke ene apna khan biya napabi. Aro ekdin hoile ekdin tu ene ahibo koina etu moi tu maiki mota bi kotha kuri thakise. Hoile bi aji tu din bhal log pa ke bishi apna khan ke bi bishi khushi pai ase, aro apna khan ke enia support kura ke, aro etu khatta hoile bi ene love story tu ene ahi ase. Tala viewers khan ke khushi pa toh, tohan pra comments te likha nishina love story ani dibi na koa pra mota mojun ke bi sai na bishi khushi pra thakishe, ekdin nohoi na ekdin toh eni anibo hoi na. Hoile bi thik time napai. Kile mane moikhan bi eni kam ki ki ena bishi thaka pra na, toh aji toh bhal khobor hoi na, olop khatta hoile bi eni ekta ani dibo hoi na ahi ase. Toh bishi khushi pa ase. Nuruki kena aro tai la channel te bi eni support kuri thakibi. Next time te toh aro bhal content loi na ahibo. Etu first te etu moi duijon log kura toh, etu apna khan ke moi kobole mon toh, first toh, moi toh moi la papa aro ama, moikhan tinjon he thakise. Tinjon thaki kena class school puri jabi, moi la sathi khan toh sob ene MA, BA, MA graduate kuri kena, kunuba toh ene dangor dangor sap pai kena, ene moi toh bishi dukhiya manu. Baba para bi kam para nuhuni kena, ama bi eman buri hoi kena, bishi dukh kuri kena thakise. Aro dukh kuri thaka time te moi ene ki hoile bi maiki toh nohobo koina achanak tai etu moi la bosti te school puri thakise. Puri thaki kena, tai ke sai kena, tai la bishi morom hoi jaise. Morom hoi kena toh ekdin nohole ekdin toh tai ki hoile bi etu tai ke moi ekbar hudi sabo koina koa time te tai Kohima jai jaise. Kohima jai kena aro Kohima te puri kena ene ahi jaise. Aro next year te toh aro ene jabo ena koi thakise. Hoile bi moi tai ke jai kena moi tai ke koise, moi apni ke bishi morom ase. Etu para ki hoile bi moi ki pai etu sob apna la family aro ama baba duijon ke sob ke ene moi sabo. Hoile bi ki hoile bi ami etu duijon ene ki hoile bi ek pani hoile bi ene ek cup hoi na ene bishi morom baji hoi kena ene thakibo hoi na moi tai ke saise aro tai para toh mana nai. Namani kena ena hoise koile toh aji rati huma time te ene 12 baji nishina te ena apni study kuribi. Aro moi koa kotha toh kina ase etu apni etu ekbar study kuribi ena koi dise aro tai study kurise. Study kuri kena tai para etu piche te morom hoi jaise. Morom hoi kena aji tak bhal pa pui ase. Aro moi la viewers subscriber khan ke etu kotha etu olop koi dibi apni. Aji toh tohan para request kura nishina mojun la morom toh olop koi dibo hoina ahi ase. Toh moi toh bishi bhabna kuri thakishe. Tai logot thakina toh moi toh kina hobo, moi toh bishi bacha time te thakishe, kina morom kure, kina jai ena eko bhabna nai moi la mon te. Moi toh sapna nishina thakishe, tai para toh hoi, janina bi thakibo pare, najanina bi thakibo pare, love eni morom baji kura khan toh. Hoile bi moi toh ena toh eko bhabna nai, nathaka time te thakishe moi toh. Hoile bi Isor la program ase hola. Tai eni moi ke ki ki koile bi, tai eko namani na moi logot eni bohi jaishe. Toh moi bi tai ke sai sai na aste morom baji hoina aji tak eman bhal para bohi ase koi. Manu khan para toh bishi moi ke mon discourage kuri di thakishe hoile bi. Moi bi bhabna kuri saishe, din bishi hobo etu time te. Hoi, sundor mota khan lo thaka toh bishi ghor te diktar pai, kunuba toh bishi budmas bi kure na, sundor chokra khan toh. Hoile bi tai toh ena bi nohoi, hoi, tai toh bia ase, bhal ase, hoi, kobo bi napare, hoile bi moi koa hisab te toh tai toh bishi hoi, chehra toh bia bi thakibo pare, bhal bi thakibo pare, hoile bi tai la mon toh ekdum sapha saphi, manu khan ke duka pachibole, nohoile misa kotha kobole la eko tai la mon te bhabna nai. Manu ke kina modot kuribo, nohoile kina morom pachi kuribo, tai la mon te etu he ase. Moi bi etu ke, etu la mon jani na moi bi eni kiba hoise. Toh, ki kobo, tai lo thaka time te tai la mon te saisele, tai la mon te eko bia bhabna bi nai. Maiki ke kina palibo, nohoile kina morom kuribo, tai la mon te etu he thaka pra moi bi khushi pai na tai lo thaki jaise toh. Aji tak tai pra eko moi ke koa nai. Aji tak moi toh ghor te eman bhal pra rakhi di ase. Moi ki khabole mon ase, ki kuribole mon ase, tai pra sob kuribole di. Aji tak toh eman bhal pra jai ase. Ena etu sob pra he janai di ase toh. Next te toh etu para bhal content anibo. Hello, etia maiki para koa nishina, etu moi la viewers subscriber khan ke etu bishi khushi pai ase, etu apna khan bi bhal ase koina hope kuri ase, aro moi bi aji toh bhal ase. Aro moi la viewers subscriber khan ke ene apna khan kina sai, ena kiman support kore, etu moi bi ene phone te sai, moi bi eman YouTube te ene notun alag alag manu hoile bi eman morom kuri ase, ene support dia toh moi bi bishi khushi pai ase, aro etu aro stop nokuri kena last tak ene sai thakibi koina, etu apna khan bi aro share kuri dibi koina, aji toh khata hoile bi emane koi ase. Etia toh next te log kuribo. Bye.